Ӕмӕ ма нӕ программӕйы кӕронбӕттӕн информаци нӕ зындгонд ӕмзӕххоны тыххӕй. Нӕ уарзон зарӕггӕнӕг Цӕрикъаты Феликс адӕмы ӕнӕнхъӕлӕджы бахъӕлдзӕг кодта. Кӕм куы фӕрсат, уӕд растдӕриддӕр хӕдтӕхӕджы. Ныртӕккӕ уын цы видеокадртӕ равдисдзыстӕм, уыдон журналист Сагеты Мӕдинӕ систа авиакомпани Победа-йы рейсы Германийӕ Мӕскуымӕ тӕхгӕйӕ. Цӕвиттон, бӕлццӕтты хсӕн бафтыд Цӕрикъаты Феликс дӕр. Хъуыддаджы фӕдыл уыдис фӕсарӕнты. Адӕм ӕй базыдтой, ӕрхатыдысты йӕм, цӕмӕй йӕ курдиат ма бахӕлӕг кӕна. Нӕ лӕппуйӕн дӕр бирӕ лӕгъстӕ нӕ бахъуыд. Бавдӕлд, стюардессӕй афӕрстытӕ кодта, хӕдтӕхӕджы микрофонӕй куыд пайда кӕнын хъӕуы, уымӕй. Стӕй йӕ къухмӕ аккордеон райста ӕмӕ дзы ӕрцагъта. Адӕмӕн акодта, алчи кӕй зоны, уыцы зарджытӕ. Уыдон дӕр дзы тынг фӕбузныг сты. Уӕдӕ йыл экипажы уӕнгтӕ дӕр сӕ цӕст ӕрӕвӕрдтой, ахӕм бӕлццӕттӕ сӕм арӕх нӕ вӕййы. Там веками ветры нас мели, Там совсем недавно геологи прошли. Будем жить в поселке мы пока что не богатом, Чтобы все богатства взять из-под земли. А ты улетающий, сердце свое сбереги.